Грипп чирӗпе тата шӑнса пӑсӑлнипе аптракансен хисепӗ республикӑра сахалланнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе пӗрремӗш хут унта районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере гриппа тата шӑнса пӑсӑлнипе 6,5 ҫын больницӑна лекнӗ. Малтанхи эрнепе танлаштарсан ҫакӑ 20% сахалтарах. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӗркунне прививка тунин ҫимӗҫӗ чирлекенсем сахалтарах пулни. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 45 процентне вакцинаци тунӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра вируспа тата бактерипе кӗрешмелли эмелсемпе, дезинфекци тумалли тата хӳтӗленмелли хатӗрсемпе ҫителӗклех саппасланнӑ. Анчах та тӗнче шайӗнче кӗрлекен коронавирус эпидемийӗ лару-тӑрӑва витӗм кӳнӗ. Сывлӑх сыхлавӗн ҫурчӗсенче ҫитменлӗх ҫук, анчах сутлӑхра препаратсем сахалланнӑ. Коронавирус пирки хыпар тухиччен эмелсемпе хатӗрсен саппасӗ 3 уйӑхлӑха ҫитнӗ пулсан, паян вара уйӑхлӑх ҫеҫ юлнӑ. Маскӑсем пӗтсе ҫитнӗ. Ыйтакансем нумай, маска хатӗрлесе ӗлкӗреймеҫҫӗ иккен. Ҫӗнӗ вируспа чирленӗ тӗслӗх республикӑра ҫук. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан Китай ҫыннисен карантин тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Вӗсем Шупашкар район сыватмӑшӗнчен тухнӑ. Паян Италирен килнӗ виҫӗ ентеше тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫынсене эмелсемпе тивӗҫтерессипе уйрӑммӑн кӑсӑкланчӗ. Вӑл фармаци патшалӑх унитари предприятийӗн ӗҫне тиркерӗ. Эмелсемпе тивӗҫтересси централизациленӗ майпа пурнӑҫланмалла. Анчах асӑннӑ предприяти ӗҫӗн пӗр пайне кӑна хӑйӗн ҫине илет. Ҫакӑнпа ҫырлахмалла маррине каларӗ Олег Алексеевич. Ӗҫ-пуҫа тӗплӗнрех тишкермешкӗн вӑл сыватмӑшсен тӗп тухтӑрӗсене явӑҫтарса анлӑ ыйтӑм йӗркелеме хушрӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсене тӗпе хурса ыйтӑва ятарласа пухӑнса тӗплӗн тишкермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.